Cuando quieras. Tu nombre. Mi nombre es Juan Sebastián Rodríguez, soy estudiante. No hace falta. ¿Sí? Toma aquí, sí. Dale, listo. Dale. Mi nombre es Juan Sebastián Rodríguez, soy estudiante universitario. Vine hoy sábado por la tarde a ver una obra de teatros maderos en conjunto con Gitanos Teatros. Me pareció una obra muy buena que toca un tema muy sensible para ambos países, que es la violencia. Me parece que es una obra que te hace reflexionar acerca de la muerte, acerca de perder los seres queridos y acerca de la actitud que podemos tener en frente a la muerte y a estos temas. Bastante acertada con respecto al momento y al momento histórico que estamos viviendo en nuestro país, en este proceso de transición, de recordar, perdonar y seguir adelante. Los invito a que vengan a verla. La obra se llama Cuando la luna hace ruido y es una muy buena presentación por parte de todo el grupo de actores. Gracias.